Ситуация на Донбассе существенно не изменилась. Боевики традиционно обстреливают позиции украинских войск. В штабе АТО добавляют, террористы устанавливают противопехотные мины, запрещенные международными конвенциями. Минула доба у зоні проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях минула без істотних змін ситуації. Терористичні угрупування продовжують вести хаотичний вогонь із різних типів стрілецької зброї та озброєння по розташуванням позицій сил АТО. Загалом за минулу добу обліковано 79 спроб атак на наші позиції з боку терористів. Упродовж доби сили АТО адекватно реагували на провокативні дії терористів. Українські артилеристи загалом 42 рази нанесли результативні вогневі ураження по цілям противника, що призвело до знищення живої сили та техніки противника. Терористичні угрупування продовжують ігнорувати принципи гуманітарного права та міжнародної конвенції у сфері використання певних типів боєприпасів. Зокрема, неодноразово фіксувалися спроби встановлення ними протипіхотних мін на території прилеглих до населених пунктів. За минулу добу розвідкою сил АТО попереджено спрацювання низки вибухових пристроїв. Натомість неподалік від міста Щастя зафіксовано вибух протипіхотної міни. Двоє бійців сил АТО загинуло. Один військовослужбовець отримав чисельні поранення. Наразі лікарі борються за його життя. Загалом за добу втрати наших військових склали 14 військовослужбовців. Четверо загиблих і ще 10 отримали поранення. Украинские войска получили первые легкие минометные радары от Министерства обороны США, пока их только три. По словам представителя Пентагона Стива Уоррена, остальные 17 систем передадут в ближайшие недели. Минометные радары способны обнаруживать подлетающие снаряды и определять место выстрела. Уоррен отметил, украинские войска сами решат, где и когда применять эти системы. Украина может обратиться к польским компаниям и поставщикам для покупки вооружения. Об этом заявил глава МИД Польши Грзегорз Хетина. Он отметил, в его стране против Украины не введено эмбарго на поставки оружия. А что касается России, министр подчеркнул, новые санкции против нее должны готовиться заранее. Тогда их можно будет применить немедленно, если Москва продолжит нарушать минские договоренности. Дипломат уверен, пока санкции и низкие цены на нефть – сильное оружие против Москвы. Дефицит украинского бюджета по итогам года составит 15 миллиардов гривен. Об этом сообщает Министерство финансов. Так, дефицит внутреннего валового продукта достигнет 6%. В ведомстве успокаивают. Это не станет препятствием для получения очередного кредита от Международного валютного фонда. Мы дотримуємося тих параметров по дефициту, які були узгоджені з меморандумами Міжнародного валютного фонду. І наші зобов'язання по основним показникам будуть виконані. В Мінфіні також сообщили, за 10 місяців в государственний бюджет поступило 290 мільярдів гривень. Це на 11 мільярдів більше, ніж в прошлом году. Силы международной антитеррористической коалиции наносят авиаудары по позициям боевиков Исламского государства Ирака и Леванта. Продолжается и наземная часть операции. Ею руководит иракская сторона. Но пока все попытки выбить боевиков из захваченных регионов безуспешны. Напомним, ранее американское военное командование объявило увеличить число авиаударов только после того, как армия Ирака станет более эффективной. Впрочем, некоторые продвижения все же есть. Иракские чиновники сообщили, прорвали 5-месячную осаду нефтеперерабатывающего завода в Байджи. Он крупнейший в стране и стратегически важен для боевиков.